Kan circulo kan takon salah oleh takon pakai heri itu kan sultan heri ragulan. Ini sampai ini aja nggak? Sampai ini. Ini sampai di sisa. Paling oleh kayak paling setengah nggak benar. Paling wong tak oleh setengah sisane ngoten mawon. Barengne. Proses penggilingan tembakau. Tanaman tembakau petani desa. Seperti ini proses penggilingannya. Oke. Ini pasarnya kata nih. Ini pasarnya oleh Pak Yamun sih kata. Pak Yamun kita telung kental jadi. Oke, telung kental. Telung kental yo, oke. Baik kapan ntar setor kayak orang sih. Orang segede nggak? Yo. Terjajah ada yang kadang nanam ya. Mesinnya prosesnya seperti ini bro. Penggilingan tembakau. Jadi kita masukkan sedikit-sedikit. Nanti mau habis masukkan lagi. Caranya seperti ini. Malah anu bobot pucukan ya. Iya. Caranya seperti ini, jadi jalan sendiri ya. Kita tinggal nambah di belakangnya. Kalau terlalu penuh nanti nggak bisa jalan. Jadinya seperti ini ya. Jadinya seperti ini. Potongannya seperti ini. Ini bisa dikecilin ya mesinnya. Kalau itu sesuka hati
sesuka hati kita, bagaimana keinginan kita. Kalau ini memang harus besar-besar gini, tapi bisa dikecilin lagi. Kalau ingin kecil jadi kecilin, ukurannya potongan ini bisa dikecilin lagi sesuai dengan grade kita.